Ekaro twere kurugabo tokana pakase county ya Nyamira abo oyo kabero munachi ebina omanene bwensi ya Kenya gose former chief justice Moske Maraga David litkuri alero nigo aumera nabarai ao kurwa ase county ya Nyamira eligo chaka koyakera na kumanya gose na achkwego okoboko ekarora achkuboria ekerogo ekanene giensi gosubrai bwensi kwika umwaka w'ikirubere na 2025 Mosakito Fatgad Gisemba nigo aikasense miyo nagotwarganiria roboti orega Omunachi ebina omonene omokoro aiga Kenya Moske David Maraga nigo rero aumirana na bananchi kurwa sub county Johnson isano echo kirimiye county ya Nyamira eryo usanga amo na barabwo igoro yekerenga kyaje gocha kuburia ekerugo kyoburai obonene bwense asobochori obonene borebosyo engana Moske oyo Maraga abeka tene nibuna tari gocha kwirana maega nonye ngake Igaraja iga kubaburinga koma moroko boko ikoya na isika ute ya bantu abantu wa mintu na otro boko yo motorara yuka suega segono iga biomono como tore oroge durun como tore dirubira na tu kuruga yo to ko ga 15 mochindi morore watu muninga nikire ndio na wao rasta kwenda mche linde abagenda bawanja ndogolega ase omusangirikano oyoiga nigo oikiranwa nomobunge omokoro webunge ya Ndigwa Moske Agostini Neto oyo ogambete buna omobunge ase bibindi bibere nigo nere airachinga kyecho na goteba emeremo emia Moske Maraga akorete ekero arenge omonachebina omonene nekyorokererio buna aise kwegwaribaga nerabweka orakore omochando bobokurumi obotutukanu ase wizara yobochenu kubwatekana n'umuroberio bobo bwenya osha na omweri oye uchumi yenze koba enkia. Kenya iko na shida ya abduction, si ndio? Extrajudicial killing zimeendelea. Ufisadi imepita kambi nchini Kenya. Ukweli urongo? Shida ya healthcare, si ndio? Shisha. Watu ambao wanagonjeka hawana nafasi ya kutibiwa. Pesa ya shule, university funding hatujui kama inaendelea juu ama wangapi saizi hawezi kuafford school fees. Ambao mko hapo hivi. Ufisadi imepita kambi nchini Kenya. Ukweli urongo? Who can sort out that if not Honorable Maraga? Who? No, let's be honest. What are you talking about? Mnataka tuingie sasa ya Kisii? Is that why you're bringing us? Mnataka tuingie sasa ya Kisii? No, bwana. No. Ense moyende nigo Munyamira asabirwe aitange kurwaze okubageka ase kerogo kyoburai bwense nabagenderere kumusega oyo tiekire kuraria eganga yaye yokuria ekeroge kyoburai bwense egakinire goika mwalige 360 degrees mwalige south mwalige north mwalige west mwalige central mwalige up mwalige down make a fundamental decision in the transformation agenda of any society and nation. 2027. This is the month that will be the center of gravity. Chingaki echecho nigo baragire ebyara aba MCA abo babeire bakoraria oyo kabeiro mu waziri w'oburendi bwaime Moske Dr. Fred Matiang'i ase kerogo kyoburai bwense nagoteba nigo barabo boka basinyirwe kuigwana aso bututukanu obwo bogendrete kwenekiwa gati yaba MCA banyamira abantu bajaje kurende ikigega iga aba MCA bakoimuka kwanza Nyamira yaba ingi yaba siri wana baina basaletie na ina wana onya bakwate makwande kabile iga bakwira ndi kumwako yubizo kibijasi gakia ina maya baba mwanjira bana Hingo ripotere Getembe korwaigase omochie okebirigo oyogotoka ime ye bunge ya West Mugirange county ya Nyamira nje Fatgad Gisemba